Runtuah nagari dek indak baradaik, ilang pituah dek indak batuah. Bilo itu tajadi? Apobilo suatu urusan diagiahkan ka nan indak manguasoi urusan tersebut, tunggulah keruntuhan atau kahancuran. Apobilo suatu kaum atau golongan alah indak mampunyoi raso jo pareso untuak mamiliah jo mamilah suatu perbuatan malalui musyawarah untuak mupakaik, bulek aia dek pambuluah, bulek kato dek mupakaik. Adab baburu jo manuntuik. Baburu ka padang data, dapek ruso balang kaki. Baguru kapalang aja, bagai bungo kambang tak jadi. Bilo timbuanyo? Apobilo manuntuik indak jo bismillah. Apobilo manuntuik indak basanad. Apobilo manuntuik indak panuah ati. Apobilo manuntuik indak baranji. Apobilo manuntuik indak ikhlas. Apobilo manuntuik indak batujuan. Apobilo manuntuik talanjua sombong. Pado akhianyo, picayo lai, bana indak. Rumah siap, kok tokok babunyi. Itulah adab baguru jo manuntuik, jan sampai rumah siap tokok babunyi.